Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rihmei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 16, karian 1 khou rui 8. Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Lungcgaymeipu ganv khat nai khwan e. Katuang tamzanhmeipu tei katuang lanv swmaan ngam the twna kakhou poulou khwan the. Kum twna kamei rui mipu tei kaw guangna, Ai nang lam khou chu bammei hei tabui tuang nai tina cho? Nang tamzanc bammei chak guay tei akhou tii tho. Nang mi taanv hei taanv bam saeng nuh mak khe, twna sa the. Tamzanhmeipu tei karana kakhou sa the, Ai tabui sw khou cho? Akaipouc rui ataanv hei lagatlou puni the. Phudanv sinna, niang chau khang apumtan mak khe, neic tu khang ni zak ge. Ataanv khou rui nthau pat pwkhou, ata meic nunc rui kaniw kai khou laalou nuh khang ai swnimei thiak ning pat the. Kumna kamei rui kakaipouc tuang pou phunghmei guay ta tei khat khat swna kaw guang the. Reymeipu khou sa the, Nang akaipouc khang azuh tuan cho? twna than ti khou, Thow tin 100, twna sa the. Khoutei, Se, mi nang pou hyloumei chak khou hei dungc keyna 50 hylou tho, twna tamzanhmeipu tei rui sa the. Kamei rui baihmei ganv khat khou tei ni, Nang azuh tuan tu cho? twna than the. Khoutei, Gehu ngiu 100, twna sa the. Khoutei, Se, nang pou hyloumei chak hei laa tho, kumna 80 hylou tho, twna kamei rui mipu khou tei sa the. Kalung nthan makmei tamzanhmeipu ta tei ntakna sw e twna kakaipouc rui thuanckulou kan e. Kalam thu, mi mbaanv nac nunc hei kaniw taanv khou gaanhmei nac nunc suang ntak e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou aniu guay rui kinglou kan e. Kalungning simeipu, kalung nthan makmeipu, karau simeipu, tamzanhmeipu ta tei ntak ge twna kakaipouc rui thuanckulou kan e twna aniu ruina chu e. Kumna mi mbaanv nac nunc khang suang mei karau simeipu, gaanhmei nac nunc khang suang ntak ge sa e. Aniu mbaanv kandih khou lung bammei khou hei aniu khang Ravguangc rui mpeyna ramh gay tuang tiilou e. Aniu baanc khou syan puni do, talent puni do, ningting puni do, kummei tei chanui chapa samei nui do, aniu khang ramh taanc thau taanc ruaimei, taanc thaumei tuang ramh kaguayna khou talent tiilou e. Aniu sinsw suina sinsw bam ni, mi thei sw kasi bam cho? Nang khang pum gay za gaymei tiilouna, kummei thei sandui salan gaymei tiilouna, kummei thei upai gaymei, occasion gaymei tiilou e thei, nang sinsw sui bam da zauc khou. Aniu kaigay kainingmei khou, aniu rupmei khou khatni aniu lungcham bammei kaguay khou, heikummei zaeng khou ruina Ravguangc guangcdic tuang lam ni kalam tei thay khou ti thei, aniu khang talent tiiloumei khou tei lungning thanna, lungning thanna kadah ni nai e. Tabui sw ke, life is truly always a choice sa e. Aniu panty khou hei choice nai, kadah khou nai. Lungning siangmei khou kadah khou ni, lungning gay makmei khou kadah khou twna so. Kummei thei lwmmei khou ni, lwm makmei khou ni, tanthimei khou ni, baandaihmei khou ni, gaymei khou ni, simei khou ni, kummei thei nang khang tuang khang ni, nang khang maan khang ni, lungcsimei khou ni, lungcgaymei khou ni, kummei thei gay khang ni, rav khang ni, aniu khang choice mpeyna nai e. Kummei zaeng khou ruina nang khou tiilou kanmei nang tuang talent guay tei, akhou tiilou kanmei talent guay tei, nang rui sinsw khou, sinsw mak khou, nang khang choice nai e. Mi hei Ravguangc rui aniu khang kaipat daic tuang kaipat re. Tiki meic guayna khang gay kaniw khang taanvmei mansei tei, akhatni nchumhmei khou, nthanmei khou, Ravguangc guangcdic khang taanvmei mansei tei, lungning thanna, akhatni lungning sing khou ruina lwmna taanvmei kaguay tei sangaymei e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui lungning thanmei, lungning tipmei, akhatni ganv kathuicna khou gaeklou zayloumei lungning tei aniu khou tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.